To prank on my Kosa grandfather. Night tata ndimusomila ne. Ndikunxiba size bani ndikhona into othengisa isihlangu so ndifuna ukuthengela zona ne. Noko ndibona le mvula so ezinoko I trust bazomelele na for le walk yakho xa usiya emosque. Ndixelele nje okwe-size yakho then ke ngoku uzazithumela straight up. Sendim-odele but andikazichazi uba ufuna eziphi. So yena uhleli eredi uzazidilivarisha ke ngoku. Oh, ndilibele uxelela tata, cela uphendule nge-VN. Andiyazi le fowuni imoshakele ntoni, ii-messages azibonakali. So ngicela uzondiphendule nge-VN. Bachaza uba bayeza kwenzela uba in case andikho okanye ndikhona kodwa kubekho imessage echazayo uba okay when are they coming, usuku nexesha mhlawumbi more or less plus minus, then ndiyazi uba ke ngoku andibaphosi yaqona. Ya kaloku funeka usayine umntu abe ne-ID yakhe njalo njalo asayine. Ya otherwise nobashir ukhona if at all andikho, but it all depends what time are they intended to come yabo. Yeah, thank you very much, shukran. Okay ke tata, ungalibali isize ndiza kuthumela lezi zikhoyo ne, then uzawuske ukhethe ke apha ezozithandayo. Yeah. Isize ke u7.5 ne, 7.5. Yeah, otherwise baba naye ku7.5 bano-8 qha. Naye akakho bad but u7.5 i-major nasi size. Main size yami u7.5. Okay. Nazi ke tata ndizithumela okay ke ndizawuxelela uba ngu7.5. Khetha ke nazi sendizithumela. I-vintage, kuthiwa i-vintage. Yeso mina sugeza wena. Thintiza ndingavuya kangaka ndivuya into enantsika. Utheni andizokwazi ulala endlini mos nesihlangu esinje. Angeke ndilale ezizawuphuka uzawusuka zihambe zona apha endlini. Ngondileleyo. Yho, hayi udlala ujoka rongo yazi. Indlela eni-excited ngayo ke mna ngoku andithumela into ezingalaliyo ezihleli ezinamazinyo. Yho, ndizawutya imilenze le yam mos nezo nyawo ezo. Hayi bo. Yho, uyakwazi ujoka sana. Ifrank Fula. Hallo, no ngenini fule nge-1st ka-April kaloku, April Fool's Day. Iseza nge-1st. Bendizayi-understanda ke ndithi April Fool's Day. Ngoni ndifule kuse-early, caca uba niseza ndifula. Enkosi, ndiyabulela.